Serán más de 100 actos festivos entre el 21 y el 29 de junio, esto es, más de 10 actividades de media, musicales, teatrales, gastronómicas o deportivas cada día en Sestao. La localidad ha presentado sus fiestas de San Pedro, que ya desde este viernes, día 20, nos van a tener muy ocupados. Eso sí, el inicio oficial será el sábado a las 7:30 de la tarde con la bajada, el aurrescu de honor y el pregón. Este año de la mano del comerciante e impulsor de la Caravana de la Alegría y sobre todo sestaoarra de pro, Fermín Ortega. Y a partir de ahí, a disfrutar, por ejemplo, de la música. Los conciertos que se pueden destacar pues son el viernes 20, va a haber el concierto local, con 3 grupos de aquí de Sestao y otro que viene de Bilbao, que son el Full Metal, Los Cojones, Fien y Cauce. Luego el sábado 21 empezamos con Lagarto Amarillo, el domingo 22 con Potato Band, que es una banda de ska. El miércoles 25 viene, después de 18 años, los Golden Apple Quarter, que ya habían estado aquí en Sestao, pero ya os digo, hace 18 años, y vuelven a venir otra vez a Sestao. El jueves 26 se hace una banda tributo a Mecano, y el viernes 27 va a estar el grupo en euskera Sexatec. Música aparte, uno de los platos fuertes de Sestao este año será Broadway, el musical, espectáculo que tendrá lugar la noche del 28 de junio en la Plaza del Casco. Cabe destacar como algo más reseñable dentro de las fiestas, que no sea el típico concierto, este año viene para el Día de San Pedro un espectáculo de Broadway que durará aproximadamente 2 horas, que es un espectáculo que intercambia tanto música, coreografías de danza, cosas acrobáticas, no sé si hacen también algo de magia, pues meten un espectáculo un poquito de todo y está orientado hacia el espectáculo de Broadway. El Ayuntamiento de Sestao ha destinado para sus fiestas de San Pedro 180.000 euros, esto es 35.000 más que el año pasado. Así, además de permitirse mejorar actividades ya programadas, también han podido recuperar otras que por falta de presupuesto tuvieron que suprimirse. Y además este año recuperamos, que el año pasado perdimos los fuegos artificiales por falta de presupuesto, este año lo recuperamos, viene una pirotecnia valecea de Berantavilla, Álava, y es el día 28, en el Paseo de la Benedicta. Se puede bajar hasta abajo, hasta la misma ría, y desde ahí se ven perfectamente los fuegos sin ningún tipo de problema. A veces hay gente que se prefiere quedar arriba, que le da un poco de agobio ver tan cerca, pero son una colección de fuegos muy interesantes este año. El programa ha sido trabajado con la Comisión de Fiestas, con el movimiento asociativo de Sestao, las cuadrillas, 45 este año. El resultado es una agenda variada que también traerá deporte, con el primer torneo de waterpolo en la ría, talleres infantiles, gigantes y cabezudos, espectáculos de fuego, bailables para mayores o teatro de calle, también alarde de danzas, sin faltar, como no, el partido de gordos y delgados o la visita a la residencia de mayores. Estos dos últimos el día de San Pedro, el 29 de junio. Para que nadie se quede sin saber lo que ocurre en Sestao estos días, el Ayuntamiento ha editado 13.000 programas de mano que se podrán encontrar en edificios municipales y comercios participantes, así como 14.500 de bolsillo que se buzonearán en los domicilios de Sestao.